Эфирге республика санунларын көрегөт үтү асырданан. Россия правительствата Госдумага 2-нче сүрбекке сүрбет түөт сылларга бюджет баралын килдерде. Туханна документа социальный ороскот үбүлэхине эбиллибит, итенне национальный проекттарга эми үгөрү сумма ыйыллыбыт. Колубур оглок ылларга адрыстах көмө, материальный көмө гана адер оглонору сылжар жакталларга пособие, нехилене доробетын диринетен көрүү, медицинский реабилитация программатын олокко килдери курду кайсыларга балачча үбүт ырарга ден бюджет барайгар кийде. Дагатан этека аспыт сылга дойду сүрүнү билеэхинен 2-нче сүрбекке 2-нче сүрбөй сылларга аттарыга үп карчы кырымчык болу ден сабагаламыта. Олган баран келер 2 сылга федеральный кааны докуота роскоту бахыйыга. Счетный палатага ого 3 сахын толур дери көрүллер, ия капиталын туханыга хачактыр мерелерге уларыты кирере тогоостоогун ийтиндердилер. Колубура берилибит үптен ыйдагы төлөбүрү олоктур бередеги көрүктүрө. Итенне сертификат көмөтүнөн сыллата огону осколага белемнирге уонна халбы түбү төрөппүт бейтин көрүүтүнөн жаханыргар, кыгы беректерин сөп. Маны серге бедимсибага төрөппүттер сылга бирде огону осколага берерге ия капиталын үбүттен туханаларгар көңүллүр туханан этийни килдердилер. Бир кемне төлөбүр хүрбет ыхынча солкобай кериңе болуун сөп. Саха серегер коронавирус тарганытын хачахтыр мерене 6-ней 31 күнүгердери ухаттылар ыякка Илдерхан Или баттаата. Саңа ыяк колугуран сыннятар, аралжытар, культурнай, спортивнай, үйөретер, сырдатар, рекламнай тирээхинери ыыты бабуллар. Культура уонна сыннялаң паркатыгар, аты эрген, сыннянар кийнерге, аттракционнарга мусту көңүллеммет, өңө оңохуллубат. Олгыдан баран культура терилтелери репертуар быхытынан үлелиллер, музейдер, выставкалыр, салалар, спорт объект санитарной мерене тутуган туран ахагас тураллар. Үле бирэчилер ого күйдер жакталлары дистанционнай неманан үлага көрөлөрө ирденер. Кийин куарат укуруктаргар уонна муниципальный оройондорго диспансеризация, медосмотр сетинге маңнайги күнүгердери токтур. Москва салалтата коронавирус тарганытын хачактыр тухунан саңа мерелери ылары бланнабат. Олоннугар ОРВИ сибикилях жонго коронавирусу бербер экспресс тестирование ден неманы келдерде. Бербер келехенге өскөтүн вирус баары бигерген нагана ырыхакка эмтени хамытын аныктара, эми тому бирехтере, уонна хачактанын олуруга сөбүлеңи ылыктара. Маннык нема сухаллык диагнозы туруруга, кихи тута эмтенен чөлүгер түхергер төхүү болууга. Саңа брабыланы бүгүнгеттен олокко килдерилер. Хотугулу Илиңе федеральный университетка 2-нче сүрбекке сылттан естественный наукалар институттарын базатыгар инженерная защита окружающей среды ден саңа үйрэх программатын олокко килдерехтере. Маннык ихтиндерине Хотугу форумга естественный наукалар институттарын доцена Иван Едрехинский оңордо. Ол курдук университет уху келинге инженер-экологтары белемнен тахарар бастыкы үрдүк үйрэх кыхата болууга. Саңа сүйрэн кахайыстыбаннай инфраструктурага кутталы соогур өрүттери быхарыга тихикте хулени терияга, экологияны харыстырга баланна хулени ыдар соруктак. Бастыкы уонна 2 согого 3 сахагар дери көрүллер төлөбүрдер мир картагары түхөр болуктара. Санаттакка ыйдагы пособияны бастыкы бийтер 2 соголоро 2-нче уонагы сыл 90-ню маңнайги күнүнкениттен төрөбүт же кергеттер ылар бараптактыр. Же керген ортодоку отаказ бирди членигер тиксеринен регионга тийинен олору алын кемейин 2 бүк суматыттан намыхак болуктак. Кин коракка хотугу форум ден кең далаһыннаах терэхинге хоту улуустарга оттугу ахы үөлү тахы тухунан научный практический конференция арыттылар. Манна чолан салаяр орган үлетте суул ис инфраструктура сайдыыта кеңэхине саңа технологияны туттуу тээйиге тахыга түхүү болаллар ден белетиллер. Колобор логистика кийиндерин уунус артикалуугар арыйыга болгомтону курдулар. Был была на ике тутуллохтах, а быга белая гора, он на была на ускуга усиана аргинугар. Эти была на именно бассейновый принцип на туттавут, я на ускуга, эти верхаянская, он на вена батан тай район, но все он на лыхтах пут, он на аспатин была на именно малая вятся на туттамут, ан два лары туттан, ник, хоть у тебя мит уже август, и там рахный электрогетий дядя вот.
Сылата сударыстыба бөріне читанға ханылыға әлбеқ оғылы оқиыларға көмен орыр. Оны туханарға саяпқаны сударыстыбанна юна муниципалінің үңінің орыр, республикатағы порталының өйберелілер. Бұ үңінің үстен әлбеқ оғылы оқ, онынай тейінен олыру алын кәмейттен қырады қуатта ақылылар туханықтарын сөп. Көмені ұларға ғыл доқуатын, онына оғытын ақсанын көрілілер. ғыл үйс оғыты үйген оңағы састырын сетелік болуқты ақтыр. Әбетер өрінәтшілері тағынан күніскі өреқа өрінер, үрбе үйгер ері састақ ұстыджон оғылық болықтырына бұ көменін туғанар күқті ақтыр. Қаз бірде өрінәтшіге бұйылғы төлі бір үстіғінші әттімі Кенники кемне ытык кыржагастар дробияларгар үгүстүк болгомту уурар жарыктанар болулар. Сунтар агам саастаг жана туок канник жарыгынан үйелерин ухаталларын улуста корреспондент үткепсир. Агуханики саагар сылжар Владимир Петров бетин саагар коло токко чеген чебдик. Кини кергенин доробията эмсегалиягыттен эмте готунан жарыктанан ологун аргыгын үйетин ухаппыта. Билигин ол жарыгын сите сайыннаран бир үйеллерин актерегер эмие сүбелир. Эм том Хена тигра ханнан нинг тибеттен бу эмте готтулнан уфтайнан уны агам буну оло хакиллерин тирген көрдүм хатын чарата ден бар бу чага бу юрга кыжат хатыннарга үйнер бу булланы сүмэне токтон каппыта ол чара ден атнар бу маны булыр булыр кыттан беге бугалар бит чайгынан яллар ата Оттон илитигер жоғырда Крымпаннан жарықтанар Эфим Тартаков аны кыбытыыннан тиги кистеленген бағылыр. Ол курдук маннык бүтчі кейхінен арас кере оңхоқтары оңырыр. Беге көлі өнерлер, Москва өнерді қытын ескі өтелер таңна ханамын. Бұ сонтардағы кыбытықты яғын нәрге барамын, нөкөрәмін. Көгой ханамын тұй істен көрерге барамын. Он түміне бүн ісі Хитерем бирекн барасаналак сынжабын. Үйени ухатар тухугар ытык кыржагастар эти сийини чепдигирди канада дийлер Эфрем Афанасьев касса сырдатын камсанынан сагалдыр. Жаттаки саардан аы. Бо сүйүктөр өрүтө туран келер. Оны мөлүрүтөр уанна арар сыгактан. Бо интернетте нагын болан хепта камсаныклары булан анан жарыктан эн Бұқұрдық сағы білімет үтіе жон жарықтарын ұқтыбаққа қолы бұр болы сұрттыңдар. Нүргуяна Қарчасова, Павел Кузьмин, Сақа телевидениеті сұнтар. Мүлтіқтік көрер оны көрбет жоңанан Сақа Сергер бастықы музыкады ұғылақ аудикнеге тақсыға. Кенеге сериетін 2-ші сүрбек кесіл бүтір дере ұстар баланын ақтыр. Александр Пушкин Метел үрін көміз үйе үтікен бейеттерін айымнелары, ол кемнеағы музыка, оны серге артика сұрияшыларын айымнелары керелер. Жакускайга андой дуулучу таланнаг виртуоз комузчутун талыктыра. Нароттар кердаларынага түхүлге сүрүн күрөхтө хите сетине хүрбэтте хүрбагыс күннергер комуз дикадатын итинен барыга. Ол эмнени алтыны токсуз күннегер саха сиригер сүймердир түхүмөк терилдега. Атырбыт комузчут жүргөне имигес илитин нарынлык үнкүлетен комуз тылын тарыйдагана тула күлүм чагыл жиримни түхөр. Кини осылген әбәтін қомығын тұғын істияқыптен ол жіктік үйске үңірсіктер. Салғы үрін ұғыз оқсыбуд қомығын оғығырдағы яғыттан кен сола арынлар. Иті оған сыллағы табу олбуд ұлахан түгілге әтем. Оны жүргені таммақ тейеккелер тұғын иетіне бітігер, жүлдір сүбе тұта сергәбді. Тоғын етер ұрут кен дағыны қомыз дұрғанын ты его вот оттуда вот брать тур, вот брать. Бейте он матрип так сенкелер он то, он матрип тен во илин инкулиом барер, во растаман не го растан во крутук ерието тен инкули тен аня так как вот брать. Дорган не не берели бекке корун гуне не ме берели на не, эми я на барчуки крутук. Ча нигде нам дук бочер бунен виртуоз полон трапен. Жетіндік виртуоз қомысчуд ден үрдігі ат аңдайдуға оң ағасыр кейеқа еңерілден тұрар. Ол егер сағасырын алты чулу қомысчуда ұлбытам. Робына отыртсылағыда Петр Агатоев, Федора Гоголева, Спиридон Шишиген аң бастан етіндік мұңы тұр керчікке тақсыбыттарам. Құрға
Бүкенне 2011 сылаққа болбыт конкурска жүриене Ким Борисов, Уанна Альбина Дегтярева виртуоз комысчуд атын ылген ылбыттыра. Виртуоз комысчуттар наруаттар иккердыларынағы көрүй түйілгелерін тересибет, оны бүкінгі дейлі жүйлер сүйбаға сылжар кейінен комыс үйбан болар. Кенетерінен виртуоз комысчут болу, бұ үрдік тағымтан өйенен сылжар кылан чыпчал. Дұрғону қалы ұстасты күлімірдеті сұхымнур ұғылычу жағыр. Мандық таланнақ кейі омығын тыынын комыс жүріскен тыынан тарғатар. Эт кулгақтақ ұрут естіметағын иеднерер болар. Из кухонгар двора тектерлер, этиллер, ванна ол из кухонкометнен бо айымне эрбол бахка бүттүн бо хайнска күйрер. Беги модон хайтилла комус ятигарти яхпетен нада. Ол ата нуротен мазаркететтан бейу кететтан тирагар бит келер кемен эрингалдир жоннар оннук музыкан болалдыр. Онан сетинге сүйбес әтте сүйбет оғыз күнлергер виртуоз қомысчуттар аңды дүтағы конкурстаргар таланнақтар мұстуақтарам. Ол индіне 6-9 күнігер республикаға сүймер бір түйімәқ тәрілдеғам. Жанно туақ сұрудақ бәрілдеғай. Бүрік бол бұтнемаларға олығыран айымеларын аянлар көрдірілдер. Онына тұн жүрлер сүйбе бер бит тұта құхы ютығар, бер бит тематығар тұта құхыянлар көрдіріқтәқтір. Икеемнен доллар дұрчығына. Же бұл сүймердер түйімәққа чорбай бұл тоғыз қомыс жұт салғы сүрін көрюге ағығам. Оның қомыс добын түйілгетігер күттар бағалақ жонтон тәриетчілер саяпқалары электронный адреска күйделілер. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Россия пауэрлифтинге юниордарга сүймердеммит хамандата Швецияға ытылыбыт аңдыйды чемпионаты гарбастаты. Сүй сүрбек келе ұяғынға сақа сіреттен түріттәк атлет Богдан Прокопьев классической траеборияға опсая ағы 160 келені көтеген бронза медалісі дісті. Әдер спортсмен Архангельской обласқа үлелдер Антон Солодов кәрчілдер. Кене Россия чемпионатын кайылаға рекордсмена Европа 2019 сыллағы чемпионы бүкіндерге аңдыйды призерін Россия спортын мастарын Богдан Прокопьева Москваға бір дейді лақтыра чистетілер. Үстіз бе ғана бұл анаудым. Оны аян бұл пересадқа самолет ол бұл бартақ сон асты ебеді тақайдары. Леген ұран қаян кекаратық. Хен кератуары дейбеді. Леген үстіздердің бейге тұрынды. Үстіз бе ғана үрескөй дұржы ағаяқ келіп. Киле бо на екі сместе серебро беше сумо хамир болах бути. Може ам не мегидир, лекен кеше рискуј да ватен некара халора. Мана Русија ке рето одр халор ми сијбе ан одр омат халор. Буша аска тахсар сонум мотите некс тихи лех куни багаработ керсио хадере.